Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Туннэ сюжетамы. Ужбергатӥсьёслы юрттэт, вытъёсты тырон, юртъёсты тупатъян-выльдон. Та но мукет трос юанъёс эскеремын вал Сарапул ёросын. Отын Кун Кенешлэн нуналэз ортчиз. Алнаш ёросын туэ ваньзэ-вылзэ 27 сюрс гектар кизёно бусыоссы, соос пӧлысь 4 сюрс гектарез кукуруза улэ висъямын. Вуыломы Писеевское возёсэ. Тылпу потон ласянь кышкытлык кылдэмен Сарапулын но 16 ёросъёсысь гуртъёсын нимысьтыз режим ялэмын. Завьялово лес огазеяськонысь ӧнерчиос котькуд нунал эскеронъёсын кутало. Ужбергатӥсьёслы юрттэт, вытъёсты тырон, юртъёсты тупатон-выльдон. Та но мукет трос юанъёс эскеремын вал Сарапул ёросын. Отын Кун Кенешлэн нуналэз ортчиз. Быдэс нунал ӵоже ӧнерчиос татысь калыклэсь улэм-вылэмзэ, шуг-секытъёссэ но дэмланъёссэ эскеризы. Роман Вагинов ивортэ. Таӵе амалэз Кун Кенеш кык арзэ гинэ уже кутэ, но пайдаез син азьын, шуо ӧнерчиос. Кызьы ужало кутэм катъёс, кыӵе тырмымтэос, тазьы калык пӧлы потыса, гуртъёстӥ ортчыса умойгес адӟиське. Азьпалан берпуметӥ звонокъёс. Азьвылгес кутэм катъя араку вузаны лэземын ӧвӧл. Светлана Кривилёва эскере, кызьы та кат быдэсъяське ёросысь кафеосын. Если у вас будут такие предложения, обращайтесь в Госсовет, потому что законы все у нас открытые, в них можно вносить поправки, улучшать положение и предпринимателей, и населения. Обязательно всё это учтём мы. Трос сюлмаськонъёс гурт удысын. Тани та комплексын туннэ выль гидъёс ӝуто, но ужъёс ӝоггес мед мынозы шуыса, будэтоно субсидиосты, шуо парсь вордӥсьёс. Со понна кужмогес ужано федерал центрен. Вуылӥзы депутатъёс школа-садъёсы но. Сарапул ёрос ӟуч ке но, удмуртъёс но татын ӧжыт ӧвӧл, но кылзэс вунэто. Озьы ке но, таяз арысен ньыль гуртын нылпи садысен ик пиналъёсты анай кыллы дышетыны ӧдъяло. Со дыре ик вераськем трос со сярысь, что среда кылдытыны кулэ, кытын удмурт кылэз кутыны, о ведь. Пиналъёс шумпотыса пыриськыло ужрадъёсы, опрос лэсьтэмын, и со вера со сярысь, нылпиослэн туж вань мылкыдзы удмурт кылэз дышетыны. Соиз шумпоттытэ, но туннэ нуналлы куд-ог дыръя асьмеос дасесь ӧвӧл радъяны со дышетонэз. Озьы Сарапул ёросын та нуналэ Кун Кенешлэн тямыс комиссиез ужаз. Пумиськонъёс туж пайдаё ортчизы, пусйиз Владимир Невоструев. Ӵектонъёс катъёсты умойгес, кужмогес карыны юртто. Шаермылы со пайдаен берытске. Калыклэн трос юанъёсыз, со ик, шуом, ку сётӥськом кыӵе ке льготаос. Вот кутӥмы кат, кытын чакламы, чтобы сётыны льготаос именно кин вордскиз или улӥз война вакытэ, и соослы тоже али сётӥськом юрттэт бюджетысь. Отын тросэз туннэ верало, что, может, маке неправильно лэсьтэмын шуыса, но ведь кык льгота басьтыны уг лу, соин ик сое валэктыны кулэ калыклы большегес. Вань ӵектонъёсты Кун Кенеш одно ик эскероз но ужаз кутоз, оскытӥз Владимир Невоструев. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Ижкарын сюресъёсты тупатъян-выльдонлы 500 миллион манет коньдон висъямын. Отысь 90 манетлэсь ятырез азбаръёсын выльдӥськон ужъёслы мыноз. Со улсын шоркарысь 75 азбаръёс тупатъямын луозы. Ужъёс кутскозы инвожо толэзьысен. Нош урамъёсын тупатъян-выльдон уж пӧзе. Туннэ Вормонлы 40 ар, Карл Маркс нимо но мукет ульчаосын асфальт вӧлдэмын. Югдур син азьын воштӥське. Тол ӵоже уродмем сюресъёсты вошто вольыт, чебер лэсьтэмъёсыз. Туннэ сюресчиос мукет урамъёсын ужзэс азьланьто. Ижкарын кар транспорт дугдылон огъетъёсты пуктылон азьланьтӥське. Кылем арня ӵоже шоркарын куинь выль комплексъёс кылдӥзы: Вормонлы 30 ар тырмонлы, Магистральной но Карл Маркс нимо урамъёсын. Вузкаронъёсын огъетъёсты быдтэмзы бере кар транспорт дугдылон интыос буш кылизы. Табере транспорт возьмасьёс зорлэсь, лымылэсь ватскыны быгатозы. Кар администрация ужпум пуктэ. Вуж комплексэз сэрттон но выльзэ пуктон вискын трос дыр ортчыны кулэ ӧвӧл. Туэ Ижкарын ваньзэ-вылзэ 50 огъетъёс пуктэмын луыны кулэ. Удмуртиысь 20 фермеръёс возёсъёссэс азинтонлы грантъёс утӥзы. Туэ конкурсэ 50-лэсь ятыр фермеръёс пыриськизы. Отысь 15-ез семья ферма кылдытыны чакласьёс, кылемъёсыз али ужзэс мытӥсь фермеръёс. Конкурслэн йылпумъянъёсызъя, вить фермеръёс семья производствоез азинтонлы грант басьтӥзы, 14-ез алигес кылдэм фермер возёсъёс. Фермеръёслы юрттӥськонъя программа кӧня ке ар ужа ини. Со улсын Удмуртиысь тросэз фермеръёс ужзэс мытыны, производствозэс азинтыны коньдон басьтӥзы. Со улсын шаерамы азинлыко тыршись фермер возёсъёс но йылӥзы. Вераны кулэ, грант утыны конкурсэ пыриськисьёс арысь аре йыло. Та удысын асьсэды эскерыны мылкыд карисьёс но ӧжыт ӧвӧл. Гурт предприятиосын уж пӧзе. Алнаш ёросын туэ оглом 27 сюрс гектар кизёно бусыоссы. Соос пӧлысь 4 сюрс гектарез кукуруза улэ висъямын. Писъевское возёсын эскерон ортчыто, нимысьтыз кукуруза сортлэсь кидыс басьтыны чакламын. Пияськыны уг пияськы со тани, кот сюе, пуксе но, лякиське сюй бордаз, и соку тӥни киземысь дугдэ татчы улаз. Вуоно арын Александр Ягодин бусыын ужаны кутскемез дырысен 40 ар тырмоз. Та дыр куспын воргорон пыр пӧртэм сямо техника потӥз ни. Таизлы куинь ар гинэ ай. Агрегат кизьыкуз кидысъёслэсь висъёссэс лазерен лыдъяса музъемез оге. Тани со проверять кариськом ми со, кӧня метре тани учкиськод, вить-куать, марым, кидыс кисьтэмын луэ. Удобрениез но озьы ик потэ, марым, учкиськом, ваньмыз огазьын каре тани. Со асьме сеялка ӧвӧл таиз. А кыӵе? Французский сеялка таиз. Вискыз, виссэ но? Вискыз тани 70, марым, сантиметра луэ. Алнаш ёросысь Писеевское возёсын кукурузаез ог дасо ар пала кизё ини. Будос арысь аре золгес удалтэ. Кукурузалэн пайдаез пудоос вылын умой шӧдӥське. Силосэн сюдыса, возёсын йӧл шӧдскымон тросгес кыскыны кутскизы. Кылем арын мон кукурузамы курламон ӧй вал. Басьтӥм 250 центнер на гектар силосной массы. Но нырысь коктэммы, конечно, урожайность большегес вал. А берла бератаз куазь зоръёсын шугангес луиз октыны, трос потерямы вал. Кизиськом разный сортъёс, в основном соос по ФАО отличаться каро, по скороспелости, шуом. Хозяйствоын кукуруза улэ 600 гектарлэсь ятыр музъем висъямын. 100 гектараз туэ вазь вуись сортъёсты кизизы, отысь кидыс басьтозы. Валлян арын сое кизилим вал. Но октыны всё ж таки решились на зелёный корм, шуом, на силос. Малы ке шуоно, кызэсмы вуж ини, сое ведь куасьтыны кулэ, интыяны сое кулэ умой. А влажность бадӟым лыктэ, куасьтыса ум вутты шуса, ми сое на силос ик октӥм вал. Кукурузалэсь тысьсэ басьтон бордын ужало Алнаш ёросысь мукет хозяйствоосын но. Но та дырозь кезьыт куазь экспериментлы удалтыны люкетылӥз. Кукуруза, ми шуиськом, что туж со кулэ культура, одӥг аръёсы, ог аръёсы уже кукурузалэсь бусыоссэ кулэстӥзы вал ни 1000 гектарозь, но туннэ нуналлы тӥни та засухаос бере, вот считаем, что именно стратегической культура со кукуруза, и 4200 гектарын со кизиськоз. 600 гектарлэсь большеез кукуруза висъяськоз зерновой технологиен, супер вазь вуись гибридъёсын, соосын тыршом ужаны. Куазь ужаны луонлык сётэ. Муос но туэ Алнаш палъёсын ог вакытэгес вуизы. Писеевское хозяйствоын шуо: ньыль нунал куспын кукурузаез кизьыса йылпумъяломы. Туннэ 200 гектар муоссэ кизьыны кылемын на. Георгий Алексеев, Анастасия Тутаева, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таксистын ужаны мылкыд карисьёс уже интыяськемзылэсь азьвыл рос-прос эскеронъёсты ортчыны кулэ. Таӵе малпанзэ шараяз Элькунысь кунпуш ужъёсъя министр. Сыӵе мылкыдзэ вераны муг луиз Сарапулын 22 аресъем нылмуртэз виён учыр бере. Янгыше уськытэмын таксист. Воргорон лушкаськон, ваньбурез талан но адямиез вӧсь карон понна кӧня ке пол суд улэ шедьылэмын ни. Но со таксистэ ужаны интыяськыны ӧз люкеты. Таксистэн герӟаськем мукетыз учыр луиз Воткинскын. Татын пичи нылашез сантэманы турттӥсь воргорон шараяськиз. Берло аръёсы ӵем учыръёс луо, ку таксистъёс йыртымало, кудӟыса рейсэ но потало, сыӵе но учыръёс луо, лэсьто авария. Азьло аръёсы таксистъёс асьсэос луо вал жертва ужъёс вал, ку пассажиръёс таксистъёс вылэ нападать каро. Таӵе югдурез кулэ чакланы, умойгес учкыны таксистъёсты, кудъёссэс уже куто организациос. Школаосын берпуметӥ чингыли жингыртон нуналэ, 25-тӥ куартолэзе, Удмуртиын 900 полицейскойёс катрадлыкез утёзы. Соослы юрттӥськозы на калык дружинаос. Школаез йылпумъянлы сӥзем ужрадъёс ортчозы 440 пала школаосын, 9-тӥ но 11-тӥ классъёсыз йылпумъясьёсты лыдэ басьтыса. Отчы пыриськозы 21 сюрс пала нылъёс но пиос. Котькуд школае нимаз полицейской юнматэмын луоз. Со сяна, катрадлыкез утисьёс служба нуозы урамъёсын, шулдыръяськон интыосын. Тодады вайытомы, та нуналэ кудӟытӥсь юонъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл. 4000 манет штраф тыроно луозы нимаз адямиос нимысьтыз режим вакытэ тылпулэсь утиськонъя куронъёсты тӥям понна. Шаерамы тылпу потон ласянь кышкытлык кылдэмын. Сарапулын но элькунысь 16 ёросъёсысь гуртъёсын нимысьтыз режим ялэмын. Пичи Пурга ёросын тылпу потыны быгатӥсь интыослы матын 15 гуртъёс интыяськемын. «Завьялово лес» огазеяськонысь нюлэсчиос котькуд нунал эскеронъёсын тэльёсы но гуртъёсы потало. Тани тазьы тани ми патрулировать кариськом сюресъёстӥ, нюлэс пушкытӥ, квартальный просекъёс кузя, Кутӥське, тылпуэз адӟиськом ке, ӵын адӟиське ке, дугдӥськом, потӥськом. Пичи Пурга ёросын тылпу потыны быгатӥсь интыосын 16 маршрутъёс лэсьтэмын. Котькуд нунал куинь кузя нюлэсчиос со сюресъёсты ортчо. Тылпу потыны интыозь тани ми турттӥськомы гуртъёс котыртӥгес ворттылыны, малы ке шуоно, выходнойёсы, шутэтскон нуналъёсы калык потэ нюлэскы шашлык пыжыны, шутэтскыны. Соин ик ми тӥни сыӵе интыосты ӵемгес ветлӥськом выходнойёсы. Так нуналъёсы турттӥськом мургес но нюлэскы пыраны. Малы ке шуоно, котькуд интыез сёрни эскерыны турттӥськом. Та вакытэ тэръёс дорын техникалэн ужамез адӟиське. Сюресъёс дортӥ гырем межаос тылпулэсь нюлэскы выжемезлэсь утё. Нош адями ачиз ке ӧз чакласькы, соос но уз юрттэ, шуэ Анатолий Шутов. 2010-тӥ арын Яган гурт вӧзысь тэльын кылдэм бадӟым тылпу потонлэн мугез ӵапак адямилэн эскериськытэк ужам бервылыз, шуэ ӧнерчи. Стекло но пилиськем, мар со, лупась айын, видимо, мар ай каре ини, стекло пыр шунды пышса, и кенжытэ тоже, сыӵе но учыръёс луо. Так ке адями бордысь весь ай кутске. Ну, со как раз делянка курасьёс ужало вал. Соос бордысь ик потэмын вал. Нимысьтыз режим дыръя тэльын тылскыны уг яра, тылпу кылдытыны быгатӥсь ужъёсты кышкытлыко вакытлэсь азьвыл лэсьтыса быдтоно. Куронъёсты тӥям понна штрафъёс будо. Нимаз адямиос понна со 2-4 сюрс манет, ужоскето муртъёслы 15-30 сюрс манет, юридик огазеяськонъёслы 400-500 сюрс манет. Светлана Оконникова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын «Фарфорлэн аспӧртэмлыко чеберез» нимо адӟытон усьтӥськиз. Выставка сӥземын музейёслэн калыккуспо нуналзылы. Адӟытонын возьматэмын музейлэн фондысьтыз шер пумиськись арбериос, кылсярысь, Россия империын 19-тӥ даурлэн пумаз поттэм фарфор. Адӟытон узырмытэмын Китайысь но Европаысь коллекциосысь арбериосын. Отын ик удмурт гожъясьлэн Геннадий Красильниковлэн сиськон но чай сервизэз возьматӥськоз. Ижкарысь вузчиос Бодалевъёслэн фарфорлэсь посудаозы. Матысь шутэтскон нуналъёсы шаерамы зоръёс вуозы. Кӧснуналэ куд-ог интыосын, нош арнянуналэ быдэс шаерамы зоръёс ортчозы. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, кезьыт нуналъёс уз вуэ ни. Шутэтскон нуналъёсы зорылӥз ке но, куазь шуныт возиськоз. Уйёсы 14 градусозь, нуназе 20-25 градус котырын шуныт луоз. Шуныт нуналъёс возиськозы вуоно арняе но. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.